Aá, nize to fori nofarir. Kessú guragara fuainne foribálla arzu gorédde, taráre yó forai nofarir. Só yá tommode Kuran Córif. Allar pak Kuran eriya. Só, fáça cúça ebong ekkán riyalo nái. Deikkó né báiyain, please video share goró, yián ekkán añárar bicí zoruroti video. Onorá zezontú farontún bicí bicí gorí share goró. Alhamdulillah, Kuran Córif ókkol de sodka hérat goijjé, yar fore liyar ókkol sodka hérat goijjé, liyar de Kuran Córif tole diyére, fottín telawot goríbo, bicí sowab ókkol asé. Hás gorí añáráttu zorur lage de Kuran Córif de liyar. Hás gorí añáráttu zorur lage de Kuran Córif de liyar. Hás gorí añáráttu lage de Kuran Córif de liyar. Ó bazi ól, añáráttu hono, añáráttu hono, maikte hono hoó de no. Añáráttu hono bicí córm de asé, córm lager. Tó keén goittám? Zettót añára mosjidor zimmadar goijjí, hámaká de asé, ítara maincé ki zane niya? Añáráttu lage de hono, añára hono háitam no, loitam no. Onoráre Kuran Córif din de hín, Kuran Córif dibo de tuáñra, onoráre bedi gorí, incállah, Allah dehái tará keén goille. Onorá zedún Kuran Córif de, hedún Kuran Córif fuaindor átot di, fuainde fore de héndilla onorá añára bedi gorí, incállah, dibo de, incállah, summa incállah, incállah. Ze hás gorí ekkán añára video tuli de aziya, kiyólla hoilé kessú fuaindólla Kuran Córif ar duwa niki sobziya. Toi kessú liyar. Toi inor mutalek ekkán añára video tulir. Toi in óilde murubbi ókkol, komiti ókkol, ar óilde ibe imam sáb ze, ibe imam sáb. Baf mar de asé, ruhur te azabottí de asé, iba halas goríbo Allah taala. Na hádis asé, Kuranor mazé Allah taala formaiye, "As-sodkatu taruddul", onorá zodi honó hotá de asé, honó hotá de musibotot baijjé, onorá sodka hérat goillé híyan musibotottí de asé uddár ói fare, musibotottí halas ói fare. Toi híyanolla onorá de asé híyan zeddúr hoiyé eddúr onorá de asé híyan hédmot gorí faillé añárálla bóli bicí behétor óibo. Tará mane tará añáráre Kuran Córif de liyar modot gorí faillé bicí behétor óibo. Añárar toi Allah mar bicí zorurot óilde hín diye. Onorá hás gorí diba bóli acá gorá za. Toi añárar kemma óilde añárar moulovi sábe hoiyé, añárar moulovi sábe hoiyé de hondilla, kemp 1, kemp lombor óilde 5, baade Modusara Kutub Alom. Toi meherbani. Deikkó né báiyain, huzur tará ki hoór, moulovi sáb tará ki hoór, só, átor mazé Kuran Córif, fáça cúça. Tóile báiyain, itaráre añára ek báiye eggúa Kuran Córif loi dibálla kucíc goijjúm, ar eggúa báiye de asé ekkán riyal dibálla kucíc goijjúm. Incállah, añárar guragara mozolum maa bóinain, kettú baf asé, kettú baf nái. Héndilla tonkisor hálotor fuain inore só, átor uore deikkó niya, fáça ye fáça, átor uore. Te endilla fuainore zodi añára kessú endilla Kuran Córif loi di faijjí de dekíle, bicí bicí sówab faiyum, ebong ar kessú riyal, felastikor riyal ekkán, bicíttu 50 tiya, 60 tiya, 70 tiya foribó de. Tóile ekkán riyal di faijjí de dekíle añár zindikir mazé añí bicí kúci óiyum. Aij foijjonto ekkán bála ham gorí no fari, yián óile ekkán gorí bála ham gorí fari né sai, héndilla niyot gorí ané asé, añára e guragara fuain inor dilor mazé kúci diyum. Agor zodi se endilla fuain zodi se eggúa Kuran Córif fán óiya, héen kúci lagito. Añára nize héen